Akwanyo kare-ni me lwongo Chairman me Agago wek gulok dong ma lakar Chairpersons, District Chairpersons weng ma tye kany. Ladit. Ki pwony Yecu Kricito, Wotwa me tipo, Ladit Bicop Odur Kami ma bene obedo larema macok matek ma tiyo kweda leb tong, The Chief Guest, Honourable Minister Hillary Onek Obaloker, Senior Commanders of UPDF, Weko me abic, RDC, Luot ki lukaka me Lumbel, an amoto ba. An ape ki lok mapol. Wan tin wabino i lega me Nipo, commemoration. Pingo kilego? Pingo kipo pi ngat ma Lubanga olwongo? Tamo gin ma myero wan watim maber pi tin-ni ki i nino mo keken ma kitye ki lega me Nipo. Nongo kitye ka pono wiwa, nongo kitye ka pono wi jo mukene pi jami mabeco ma ngat ma kitye ka lega pire-ni otimo. Nongo kitye ka wacci dano ni in ma ibino ka lega ma itye ka winyo lok-ki bene tim kit ma ngat ma itye ka po pire-ni otimo. Pien ka nongo ngat-ta pe otimo gin maber, Chairman abic nongo pe giyubo lega me nipo pien gin giwaco bene nongo peke. Ci dong pire tek pi wan ma wabino ka lega-ni, angeyo ni pol jo obiloko ni weng obiwaco jami mabeco ma latelawa, ominwa, babawa otimo ma nongo dong gin tye ka cuko cwinywa. Wan ducu myero wabed kit-tu. Lutino matino ma pe gubedo ki kare me niang ngo ma otegane otimo gimito winy, mito bed keco pien en dong tye dano role model myero olub kore. Abiwaco jami aryo adek ma weko an bene acwako amoko aye ni myero wamedde ki lega me nipo pi pol lukec. Me acel, en dong tye brigade commander. 509 Brigade kany nyo watye ka kenyo wabedo kwede kenyo. Olungu olungu obino overrunning lira pa luo IDP camp. Gilwenyo dakika 15 olungu dong tye ka ngolo angola IDP camp. Oringo ki pade kany cal cani ni wot toka kwar. I remember tye wot gini keri wot toka kwar naka ma kicel gi me cito Pajule gin tye gin lokec. Kisangani Somalia gin woto gin jang idyere ci cit kikea can konyi anga ca woto ca. They have been together afande they have been in Somalia, Kisangani, i Pajule, Lira pa Luo they were like I don't know like twins that small man there but he's not very young I think God didn't give him a lot of Ojara Ojara ni Ojara yes en ca so gubino Jon ocako lweny ki i Kilicia abone me cito i gang kal i lweny keken dok ocito ngo rescuing. Ngat mo ma nene tye radio ogona cim ki lapeta ni en ebiwoto ki tyene en ye gom agum pien wiye pe biwil matwal gin ma pol okeco otimo i komgi ma gin tye i lira pa luo kam. Romo bedo i kin piny kenyo jang obino ki lira pa luo tye ma wigi po. Me aryone dong an. Angeyo ni Paul pe waco lok-ki i kare ma owaco ni was the lion of Mogadishu, owaco no, he was also our lion here in Pade. Nino dwene pa po ento ki nge leb atir i dwe me abic mwaka alip aryo ki adek, wan watye ka cwalo jo ma tuco pii-ni i kem dong kem pa tongo pud iyobo ayoba pii dong pe romo dano. Ma wan okato lapeta manok odonyo ka ambuc pulum lumgi kilwenyo mwonyi bene luli lumgi bene luli kilwenyo ci cok dakika pyeraryo pol dok oringo ki kany pien nongo dong gucwinyo mutoka wacel ento mega pe gicwinyo driver pe guneko ento wan tye nywene anywena kwede naka pol ocito naka kunu. Yako omako wek ki kunnu ki bot lumgi. Onongo wan bene pud romo cito kekene, pud romo bino pa doo pien. I dye gudo kenyo bene gupong woko me bino pa luo, me cito pa toko bene gupong woko. Magi jo ma mako jo lumero ni gilwongo wa ni wan lumero ni mako amaka. So Paul obino rescue obino live atye jo pa the news story no wun pe wupud ko ma ineko driver ara ni. Yes. So jami mapol ma en obedo ka timo muweko Uganda kubo ywek ni Uganda aye obedo lala pa jo Africa. En bene otute iye. Somalia wun wungeyo, Sudan, Congo. So Afande was telling them when we go outside Uganda, when we read from international media, Uganda is seen as the liberator of the African continent. Because talk of instability in Central African Republic, Uganda, you are there. Talk of instability in Southern Sudan, you are there. Somalia, you know the story. So we are very, very proud of you people in UPDF. So yelle pa Paul Okech kumegine weko Uganda kubicaro bene wi jo ma kukuku tye gang gikemo kany ni naka Sudan ca ma dong dano ringo cito iye Sudan ma Khartoum bene ringo bino i Uganda man-ni ma kany-ni bene tye ka bino i Uganda pi yelle pa jo-ni. Ci dong an lega ne tye ki tyen pe myero alok mapol. Wan Agago District pi jami mabeco ma Paul Oketch obedo ka timo ne ni. Pien jami weng kare ne tye. Bedo latela bene kare ne tye. Man ni pud kare na me bedo latela me Agago. So wan oketo ni kede ki ngo kede ki jok wang ma wan ogedo ka tuku ma ka nongo lepte nongo cito Paul Oketch Memorial Stadium. Dong wacako gedo pere mitte wol leko. Legana tye tye ki teni won kom abic me Kitgum ki me Pader i mwaka ma bino. The final of the tournament should be played in Lokech Stadium in Agago District. We shall also come to you people, UPDF. We have now gone some distance in the spirit of constructing that stadium. We shall come to your technical people so that you also extend your helping hand. An ape ki lok mapol, lutwa wanyatte wunu, wubed agonya ki latelawa, wapwony lutino en lok me lak atata atata-ni. Pol lukeny nyo pe maro naka kongo, ene wun lutino kene dong mero ki mwaka 15-ci. Lok mabeco ma kibiloko i kom pol lukeny-ci, wun lutino matitino-ni, gonyowu agonya, maku ka kenywu, ci diki bene lok piwu bedo yot, bedo mit. Lutino bene cung kit acung ma nongo wiya tye malo me lok lok komwu. An apwoyo matek Lubanga obedo kum. Wapwoyo matek. Waketo cingwa i pwoyo won kom.